Adat bak Po Teumeuruhom seubeuna jih nyan istilah antara peunguasa ngon ulama. Ha. Jadi, saboh ureuëng bangsawan, ureuëng uroh nanggroe, nyoe Teumeuruhom jih ureuëng nyang teuhoreumat. Po nyan keu ureuëng po nanggroe. Ha? Keunan pribadi, ya, teunama keu ureuëng-ureuëng nyang, jadi antara ulama ngon raja, peunguasa. Meunyoe ureuëng Aceh kheun adat bak Po Teumeuruhom, huköm bak Syiah Kuala. Sabab meunoe nyoe, nyan na iéleumé peurtama saboh peusoalan iéleumé agama, nyang keudua iéleumé uroh nanggroe. Jameun agama nyoe jih iéleumé dan atoran, huköm. Ureuëng peumimpin nyoe geujadikan agama nyoe meunjadi keuhidupan rakyat, jeuet keu adat rakyat. Karena nyang cok keubijakan untuk dijalankan lé rakyat adalah peumimpin. Tapi peumimpin nyoe nyang geujadikan sistem untuk rakyat adalah peue nyang geupeugah lé ulama. Sehingga taeu teuk beurah teuk ideh, syariat ngon adat lagée zat ngon sifeuet. Karena pakon? Karena raja nyoe geujalankan arahan ulama. Ulama nyoe dasar jih dari agama. Nah, hana terpisah antara kehidupan sosial masyarakat dalam semua aspek ngon agama. Nyan jameun. Maka Aceh nyoe kong agama. Beda jih, karena meunyoe raja nyoe dicok keubijakan bertentangan dengan agama, nyan akan talo agama. Jih jeuet keu adat. Soe robah adat dan peradaban nyan? Bu adat tu ikheun peradaban. Beutôi. Nyang robah nyoe adalah keukuatan. Keukuatan keukuasaan. Meunyoe contoh jih lôn peugah baroe, nyang mangat muphom jih. Meunyoe jameun, cikalon pak keuchik, syarat jeuet keuchik jameun di gampông, masa-masa raja. Kan syarat ilée phon beujeuet kitab trok bak ayana. Nyan peumimpin. Kan? Soe peugét atoran nyan? Raja kan? Pakon geupeugét atoran meunan? Karena geuikuti peurintah agama supaya agama nyoe udeb. Mat teuh dudoe, soe nyang robah atra nyan? Keukuasaan cit kan? Ha, jadi keuneulheueh buet keukuasaan nyoe jeuet dirobah peuradaban, jeuet dirobah budaya. Meunyoe jameun, bekerja sama. Ha, lagée peugah lé Al-Ghazali, "Ad-dinu assun was-sultanu harisun." Agama nyoe fondasi, raja penyelamat. Penyelamat agama. Tukang pageue, tukang penyelamat. Ha, beda dengan pemikiran liberal. Ipeumeukleh agama ngon kekuasaan. Sehingga peradaban nyang na bak jameun hancur oleh kekuasaan. Ha, gadoh. Sehingga geutanyoe uroe nyoe trok boh keu soe robah pikiran. Meunyoe ureuëng nyang nyoe, meunyoe ureuëng keukuasaan ngon politik, payah piléh nyang brok-brok. Pakon? Soe peugah nyan? Nyoe jameun peugah, bak keuchik mantong harôh beujeuet kitab I'anah standar. Soe robah nyan? Sebuah sistem kekuasaan. Tanpa terasa, gadoh peradaban jameun nyoe. Mau rayong, nyoe payah peugah cit bak ureuëng droeneuh, bèk haba bangai sabe-sabe. Ya. Beutôi jajok haba barai kan? Nah, bai bahui keuntun. Uroe nyoe Aceh na kewenangan untuk peuudeb ata nyan keumbali. Tapi pakon han teujadi? Karena kon ureuëng nyang mampu peuudeb ata nyan, ya, keunoe. Jangankan keu agama, keu donya pih hana beureh. Ha. Peue sabab? Karena geutanyoe ka teurubah cara. Cara nyoe ka beurubah. Mulai rubah cara teumiké lé phon. Nyoe sikap. Reuloh tu. Hana teuntèe nyang kheun agama. Lam agama peue peugah? Ureuëng nyang meunyoe mat keukuasaan nyan, jangankan ureuëng nyang hana kapasitas, ureuëng nyang na kapasitas pun beuresiko bahaya, reuloh. Reuloh donya, reuloh akhirat keuh. Nyan meuresiko, godaan brat that na. Man meunyoe ureuëng nyang hana kapasitas, icukéh na ka reuloh. Hana meusoe cukéh pih reuloh keudroe, reubah keudroe keuh. Ureuëng teuga mantong, rhot keu reubah keuh. Boleh potensi reubah. Meunyoe ureuëng laén, gohlom meugeurak siphon kon ka awai reubah. Tapi soe balek ata nyan? Ha. Maka nyoe jameun geupeugah teuk nyoe Aceh, peue kheun, adat bak Po Teumureuhom, huköm. Adat arti jih interaksi antar masyarakat, antar per orang. Jeuet keu adat, tetapi selalu sesuai dengan huköm. Huköm pasal huköm agama. Sehingga takalon teuk di gampông tanyoe na kanji, na kanji kan? Peue sabab na kanji? Peue na dasar agama ini? Dasar ideh bak hadih phon. "Man aftara saiman, ya, falahu mithlu ajri fa'ili." Soe nyang bi buka puasa ureuëng nyang puasa, nyan bagi gobnyan meurumpok pahala lagée ureuëng puasa. Nyan jameun ngon kanji nyan alat buka puasa lé. Sehingga untuk peulakukan hadih nyan geupeugah teuadat lé peumimpin, ai, nyoe ka peugah kanji untuk ka bagi keu ureuëng buka puasa, sehingga meupahala teuh ureuëng nyan. Lam saboh gampông, kanji gobnyan saboh beulangöng, na geubuka puasa lé ureuëng 500 droe. Ka 500 kali pahala, ya. Tapi dasar dari deh, tapi dudoe jeuet keu adat, kan? Agama menjadi adat. Hana peumeukleh jih. Bak geupeubuet-peubuet ka jeuet keu adat, tapi adat nyan berpahala. Meunan cit adab, etika. Ha, etika. Geupeurunoe, tapi sebenarnya taperiksa ada agama di mandum. Nyang ka gaya. Ha, nyang keudua peue napa? Ha. Sebenarnya doa Rabbighfirli waliwalidayya nyan, walaupun takheun, sebenarnya jih mantong itamong lam umum. Mantong itamong lam umum, hana meusti. Palaén pih jeuet sitakheun. Cuman peugah inan untuk peuingat. Ha, peuingat. Ha, kecuali tapeumeucéh inan, hanjeuet kheun pat laén. Nyang lagée geutanyoe bunoe, taseumayang, tabaca Yasin malam Jumat. Kan berarti khusus malam Jumat. Man pakon neupeuteutap malam Jumat? Hai malam Jumat. Tapeubiasa. Tetapi kan berarti wajib malam Jumat. Itamong di dalam umum waktu. Ya, nyang keulhèe nyang persoalan pun, oh, masalah wakaf untuk meurumpok Tuhfatul Muhtadin Walidi, cuman syarat-syarat wakaf nyan beutôi. Artinya beutôi-beutôi bermanfaat untuk selama-lama jih. Peuh teutuléh ata nyan. Dari rubah, tanyoe beujeuet keu akhirat deh. Hai nyan keudroe tadi. Sabab ada bèk sampai muqatta' akhir keu. Meuseu hana lé udép sidroe Muhtadin kiban. Ho rhot. Ha, meunyoe hana jih lé ho rhot. Nyan beujeulaih manfaat jih. Ha. Sabab tanoh tinggai sidroe Muhtadin kadang ka maté tu dah. Ya, ho tabé tanya, buka peubloe. Ha, nyan harus jeulaih.